Нудӕсӕм кафизмӕ псалтирӕй. Скувӕм Хуыцаумӕ. Фыды ӕмӕ Фырты ӕмӕ Сыгъдӕг Уды номыл. Аммен. Хуыцау хӕрзгӕнӕг у мӕнӕн тӕригъӕдджынӕн. Хицау Йесо Чырысти, Хуыцауы Фырт, дӕ сыгъдӕг Мады ӕмӕ ӕппӕт сыгъдӕджыты куывдтӕй нын тӕригъӕд бакӕн. Аммен. Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау, табу дӕуӕн. Уӕларвон паддзах, рӕвдауӕг, ӕцӕгдзинады уд, алыран уӕвӕг ӕмӕ ӕппӕт дзаггӕнӕг, хӕрзты хӕзнадон ӕмӕ царддӕттӕг, ӕрцу ӕмӕ нӕ мидӕг ӕрцӕр, ӕмӕ нӕ ссыгъдӕг кӕн алы ӕвзӕрдзинадӕй, ӕмӕ нын фервӕзын кӕн нӕ удты, хорзгӕнӕг. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуыл сыгъдӕг ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн. Хицау, сыгъдӕг кӕны тӕригъӕдтӕ. Барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕн не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд, уӕларв куыд у зӕххыл дӕр, афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныппар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ, ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй. Аллилуйа! Ӕппӕлут Дунедарӕджы номӕй, ӕппӕлут дзы Хуыцауы цагъартӕ, Дунедарӕджы хӕдзары, нӕ Хуыцауы хӕдзары кӕртыты лӕггадгӕнджытӕ. Ӕппӕлут Дунедарӕгӕй, уымӕн ӕмӕ Дунедарӕг фӕрнджын у. Зарут Йӕ номыл, уымӕн ӕмӕ йыл ӕхцон у. Дунедарӕг Иаковы сывзӕрста йӕхицӕн, Израилы адӕмы йӕхицӕн исбонӕн. Ӕз базыдтон, Хуыцау стыр у, ӕппӕт хуыцӕуттӕй нӕ Дунедарӕг у иунӕг бӕрзонд Хуыцау. Уӕлӕрвты ӕмӕ зӕххыл, денджызты ӕмӕ ӕппӕт фурдты ӕрфӕнты Хуыцау кӕны, цыдӕриддӕр ӕй фӕнды, уый. Зӕххы кӕрӕттӕй сисы мигътӕ, къӕвдаимӕ рауадзы ӕрвӕрттывд, йе вӕрӕнтӕй рарвиты дымгӕ. Уый фесӕфта Мысыры фыццаг гуырдты, адӕймагӕй фосы онг, равдыста нысӕнттӕ ӕмӕ диссӕгтӕ Мысыры хсӕн, фараон ӕмӕ йӕ цагъарты ныхмӕ. Ныддӕрӕн кодта бирӕ адӕмты, мӕлӕты хай бакодта тыхджын паддзӕхты. Амариаг паддзах Сигоны, Башайнаг паддзах Огы ӕмӕ ханаанаг ӕппӕт паддзӕхты. Ӕмӕ уыдоны зӕхх радта исбонӕн, исбонӕн Израилӕн, йӕ адӕмӕн. Хуыцау, мыггагмӕ у дӕ ном, дӕ кадыл дзурдзысты фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, уымӕн ӕмӕ Дунедарӕг сӕрылхӕцӕг у йӕ адӕмӕн ӕмӕ бацаудзӕн йӕ цагъартыл. Муртаттӕ гуымирытӕ, ӕвзист ӕмӕ сызгъӕрин адӕймаджы къухтӕй конд сты. Ис сын дзыхтӕ, фӕлӕ ницы дзурынц, ис сын цӕстытӕ, фӕлӕ ницы уынынц, ис сын хъустӕ, фӕлӕ ницы хъусынц, нӕдӕр улӕфт цӕуы сӕ комӕй. Уыдоны хуызӕн суыдзысты се скӕнджытӕ, стӕй сыл чидӕриддӕр йӕ зӕрдӕ дары, уыдон дӕр. Скад кӕнут Хуыцауӕн, Израилы хӕдзар! Скад кӕнут Хуыцауӕн, Аароны хӕдзар! Скад кӕнут Хуыцауӕн, Левийы хӕдзар! Скад кӕнут Хуыцауӕн, чи дзы тӕрсы, уыдон! Кад уӕд Сионӕй Дунедарӕгӕн, Иерусалимы цагъарӕн! Аллилуйа! Стаут Дунедарӕджы, уый фӕрнджын у, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Стаут хуыцӕутты Хуыцауы, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Стаут хицӕутты Хуыцауы, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Стаут ӕй, стыр диссӕгтӕ ӕрмӕстдӕр уый кӕны, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Стаут, йӕ уӕлзондӕй уӕлӕрвтӕ чи скодта, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Зӕхх дӕтты сӕрмӕ уый айтыгъта, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Арвы стыр рухсгӕнӕнтӕ уый сфӕлдыста, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Боны фӕткӕн сывӕрдта хур, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Хсӕвы фӕткӕн сывӕрдта мӕй ӕмӕ стъалытӕ, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Уый радта мӕлӕтмӕ мысыраг фыццаггуырдты. Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Израилы уый ракодта се хсӕнӕй, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Йӕ хъомысджын цонгӕй ӕмӕ йӕ тыхджын къухӕй Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Сырх денджыз уый фӕдих кодта, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Ӕмӕ Израилы уый ракодта денджызы хӕдастӕуты, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Фараоны йе фсадимӕ Сырх денджызы уый фӕдӕлдон кодта, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Йӕ адӕмы ахизын кодта ӕдзӕрӕг быдырыл, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Ныддӕрӕн кодта стыр паддзӕхты, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Фӕцагъта тыхджын паддзӕхты, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Аморейаг паддзах Сигоны, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Ӕмӕ басайнаг паддзах Огы, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Сӕ зӕххытӕ сын радта бынтӕн, Йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Бынтӕн Израилӕн, йӕ цагъарӕн, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Ныллӕггонд куы уыдыстӕм, уӕд уый мах нӕ рох кодта, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Ирвӕзын нӕ кодта не знӕгтӕй, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Зӕххыл ӕппӕт цӕрджытӕн хойраг уый дӕтты, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Стаут уӕларвон Хуыцауы, йӕ хорзӕх мыггагмӕ у. Мах Вавилоны донгӕрӕтты бадтыстӕм ӕмӕ нӕ цӕссыг калдтам, Сионы-иу куы ӕрымысыдыстӕм, уӕд. Уым донхӕристыл ӕрцауыгътам нӕ далафӕндыртӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ уацары чи райста, уыдон махӕй зары ныхӕстӕ домдтой, не фхӕрджытӕ цин кӕнын. Азарут нын Сионы зарджытӕй. Фӕлӕ куыд зарӕм Хуыцауы зарджытӕ кӕйдӕр зӕххыл? Ӕз дӕу куы ферох кӕнон, Иерусалим, уӕд мӕ рахиз цонг мацыуал хъом уӕд. Ме взаг баныхӕсӕд мӕ хъуырыл, ӕз дӕу куы ферох кӕнон, Иерусалим, мӕ цины сӕр дӕр куы не скӕнон, уӕд. О Дунедарӕг, ӕрымыс Едомы фырттӕн Иерусалимы уыцы бон, афтӕ куы дзырдтой: «Фехӕлут ӕй, фехӕлут ӕй бындзарӕй!» Вавилоны чызг, рауадгӕнӕг, Тӕхудиаг уыдзӕн, ды махӕн цы бакодтай, уый дын чи бафида. Тӕхудиаг уыдзӕн, дӕ хъӕбулты чи сиса ӕмӕ сӕ дурыл чи ныппырх кӕна, уый. Табу фыдӕн ӕмӕ фыртӕн ӕмӕ сыгъдӕг удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Амин. Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр, ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Стауын дӕ, о Дунедарӕг, ӕппӕт зӕрдӕйӕ, зарын дӕ кадӕн хуыцӕутты раз. Мӕ зонгуытыл лӕууын дӕ сыгъдӕг кувӕндоны раз ӕмӕ стауын дӕ ном, дӕ уарзт ӕмӕ де нувыды тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕтӕй стырдӕр скодтай дӕ ном ӕмӕ дӕ ныхас. Ӕз дӕм ӕххуысмӕ куы фӕдзырдтон, уыцы бон мӕ фехъуыстай ӕмӕ стыр ныфс бауагътай мӕ зӕрдӕйы. Скадджын дӕ кӕндзысты, о Дунедарӕг, ӕппӕт зӕххон паддзӕхтӕ, дӕ дзыхӕй рацӕугӕ дзырдтӕ куы фехъусой, уӕд. Ӕмӕ зардзысты Хуыцауы диссаджы фӕндӕгты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ стыр у Хуыцауы кад. Хуыцау бӕрзонд ран ис, уыны сӕрныллӕджы дӕр, сӕрыстыры базоны дардмӕ. Бӕллӕхты хсӕнты куы цӕуа мӕ фӕндаг, уӕддӕр мын бахиздзынӕ мӕ цард. Адардзынӕ дӕ къух мӕ тызмӕг знӕгтӕм, ӕмӕ дӕ рахиз цонг фервӕзын кӕндзӕн мӕн. Хуыцау сыххӕст кӕндзӕн йӕ ныфсӕвӕрд мӕнӕн. Дӕ хорзӕх, Хуыцау, мыггагмӕ у, дӕ къухӕй цы скодтай, уый ма ныууадз. О Дунедарӕг, ды мӕ бафӕлвӕрдтай ӕмӕ зоныс мӕн. Кӕд сбадын ӕмӕ кӕд сыстын, уый дын зындгонд у. Ды дардмӕ дӕр ӕмбарыс мӕ хъуыдытӕ, цӕугӕ кӕнон, мӕ фӕллад уадзон, ӕдзух дӕ разы дӕн, ӕмӕ дын мӕ фӕндӕгтӕ ӕгасӕй дӕр зындгонд сты. Мӕ дзыхӕй ныхас нӕма рацӕуы, Хуыцау, афтӕмӕй ды фӕзоныс ӕппӕт дӕр. Фӕстӕрдыгӕй дӕр мӕ хъахъхъӕныс ды ӕмӕ разырдыгӕй дӕр. Дӕ армӕй бамбӕрзтай мӕн. Де стыр зонынад дисы фтауы мӕныл, бӕрзонд у, мӕ зондыл нӕ хӕссы. Кӕдӕм ацӕудзынӕн дӕ удӕй, кӕдӕм алидздзынӕн дӕуӕй? Уӕлӕрвтӕм ссӕуон, ды уым дӕ. Дӕлдзӕхмӕ ныххизон, уым дӕр дӕ. Сӕуӕхсиды базыртӕ куы райсин ӕмӕ куы атӕхин, денджызы иннӕ кӕрон куы рцӕрин дард, уӕд мӕ уым дӕр дӕ арм кӕндзӕни размӕ. Хӕцдзынӕ мыл дӕ рахиз цонгӕй. Куы зӕгъин афтӕ дӕр, талынг бамбӕрзӕд мӕн, ӕмӕ рухс фестӕд мӕ алыварс ӕхсӕв, уӕддӕр дӕуӕн талынг дӕр нал тар, ӕхсӕв та дын бонау ӕрттивы. Дӕуӕн талынг дӕр бонау рухс у, ды сфӕлдыстай, мӕ мидӕг цы ис, уыдон. Бауӕфтай мын мӕ мады гуыбыны. Стауын дӕ уымӕн, ӕмӕ диссаг ӕмӕ ӕмбисонды сконд дӕн ӕз. Диссаг сты дӕ хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ иттӕг ӕмбары уый мӕ уд. Ды ме стджыты ӕнӕуынӕг нӕ уыдтӕ, сусӕг ран мӕ куы арызтӕуыд, гуыбыны арфы нывӕзт куы цыдтӕн, уӕд. Дӕ цӕстӕй федтай мӕ гуырдз, иу бон дӕр нӕма рацардтӕн, афтӕмӕй дӕ чиныджы фыст уыдысты мӕнӕн нысангонд царды бонтӕ. Куыд ӕнӕсгӕрст мын сты дӕ хъуыдытӕ, о Хуыцау! Ӕмӕ куыд бирӕ сты уыдон! Райдайын сӕ нымайын, фӕлӕ змисӕй фылдӕр сты. Куы райхъал вӕййын, уӕддӕр ма демӕ вӕййын. О мӕ Хуыцау, куыд ныццагъдис дӕ фыдлӕгты, аиуварс ут мӕнӕй тугмондӕгтӕ. Уыдон фыд-зондӕй дзурынц дӕ ныхмӕ, дӕ кой кӕнынц дзӕгъӕлы де знӕгтӕ. Куыд нӕ хъуамӕ уынон ме сӕфт дӕ фыдгултӕй? О Дунедарӕг, куыд нӕ хъуамӕ ӕлгъ кӕнон дӕ ныхмӕ тохгӕнджытыл? Бынтондӕр, бынтондӕр сӕ ме сӕфт уынын, уыдон мын знӕгтӕ сты. Бафӕлвар мӕ, Хуыцау, ӕмӕ базон мӕ зӕрдӕ, раиртас мӕ, базон мӕ хъуыдытӕ. Ӕркӕс мӕм, ӕмӕ кӕд сӕфты фӕндагыл лӕуд дӕн, уӕд мӕ сараз мыггагмӕйы царды фӕндагыл. Бахиз мӕ Дунедарӕг, фыд-зӕрдӕ адӕймагӕй, бахъахъхъӕн мӕ тыхгӕнӕгӕй, уыдон кӕнынц фыдвӕндтӕ, хӕст амайынц ӕрвылбон. Калмы взагау сцыргъ кӕнынц се взӕгтӕ, залиаг кармы марг сӕ дӕлӕвзаг. Бахъахъхъӕн мӕ Дунедарӕг фыдлӕджы къухтӕй, бахиз мӕ тыхгӕнджытӕй, ӕмӕ къӕхты фӕцудынмӕ чи бӕллы, уыдонӕй. Сӕрыстыртӕ ме рцахсынӕн сӕвӕрдтой сахсӕнтӕ, мӕ фӕндагыл айтыгътой сӕ хызты бӕндӕнтӕ, сӕвӕрдтой мын къӕппӕджытӕ. Ӕз загътон Дунедарӕгӕн: Ды мӕ Хуыцау дӕ, фехъус, Дунедарӕг, мӕ кувыны хъӕлӕс, батӕригъӕд мын кӕн. О мӕ Хицау Хуыцау, Ды дӕ мӕ ирвӕзынгӕнӕг тых, Ды рахӕссыс мӕ сӕрыл тохы бон. Дунедарӕг, фыдлӕгмӕ цы фӕнд ис, уымӕн ма ратт ӕнтыст. Ма йӕ бауадз йӕ фыдвӕд сӕххӕст кӕнын, цӕмӕй уыдон сӕхи ма сбӕрзонд кӕной. Мӕныл чи ӕртыхсти, уыдонӕн сӕхи сӕрыл ӕрцӕуӕд се взӕгтӕй рацӕугӕ фыдӕх. Судзгӕ цӕхӕр сыл ракалӕд, ӕппӕрст ӕрцӕуӕд арты, ӕнӕбын уӕрмы, цӕмӕй дзы мауал схизой. Маргӕвзаг адӕймагӕн зӕххыл бынат ма разынӕд. Фӕдӕх зилӕд тыхгӕнджыты фӕдыл, йӕ уӕззау цӕфтӕ йӕ сурӕнт. Ӕз зонын, Хуыцау балӕудзӕн ӕфхӕрдтытӕн сӕ хъуыддаджы, рахӕсдзӕн ӕнӕхӕрам тӕрхон мӕгуыртӕн. Бӕлвырд, сыгъдӕджытӕ стаудзысты дӕ ном, рӕстытӕ цӕрдзысты дӕ цӕсгомы раз. Табу фыдӕн ӕмӕ фыртӕн ӕмӕ сыгъдӕг удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, мӕ Хуыцау! Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, мӕ Хуыцау! Аллилуйя, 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 табу дӕуӕн, мӕ Хуыцау! Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу фыдӕн ӕмӕ фыртӕн ӕмӕ сыгъдӕг удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. О Дунедарӕг, дӕумӕ дзурын, тагъддӕр мӕм ӕрцу. Куы дӕм фӕкувын, уӕд-иу фехъус мӕ хъӕлӕс, мӕ куывд фӕхӕццӕ уӕд Дӕ размӕ буды хӕрздӕфау, мӕ къухтӕ дӕм куы сдарын, уӕд-иу ӕй айс изӕры нывондӕн. О Дунедарӕг, уромӕг сывӕр ме взагӕн, мӕ комы дзуар мын бахъахъхъӕн, баххуыс мын кӕн, цӕмӕй мӕ зӕрдӕ ма аздӕха фыдӕхмӕ, ӕвзӕр митӕ чи кӕны, уыцы фыдлӕгты хъуыддӕгты архайӕг ма уон. Хорз сӕм цы кӕсы, уымӕй хай ма райсон. Уадз, мӕ азым мын зӕгъа рӕстгӕнӕг, уый хорзӕх у. Уадз ӕмӕ мын бауайдзӕф кӕна, уый хӕрздӕвзети у мӕ сӕрӕн, мӕхи дзы нӕ аиуварс кӕндзынӕн, фӕлӕ мӕ кувын фыдлӕгты миты ныхмӕ у. Сӕ тӕрхоны лӕгтӕ ӕппӕрст ӕрцӕудзысты къӕдзӕхтӕй ӕмӕ уӕд бамбардзысты, мӕ ныхӕстӕ ахсджиаг кӕй уыдысты, уый. Ӕмӕ зӕгъдзысты, зӕхх куыд бахуым кӕнынц ӕмӕ йын йӕ къуыбӕрттӕ куыд фехӕлынц, афтӕ згъӕлынц не стджытӕ дӕр гом ингӕны былмӕ. Фӕлӕ мӕнӕн та дӕумӕ у мӕ каст, мӕ хицау Хуыцау, дӕумӕ ссарын фидар ӕнцой. Ма ныууадз мӕ уды дзӕгъӕлӕй, бахиз мӕ, кӕй мын сывӕрдтой, уыцы сахсӕнтӕй, фыдгӕнджыты ӕвӕрд къӕппӕджытӕй. Фыдлӕгтӕ се ппӕт дӕр бахауӕнт сӕхи ӕвӕрд сахсӕнты, ӕз та сӕ иувӕрсты ацӕудзынӕн ӕдасӕй. Хъӕрӕй кувын Дунедарӕгмӕ, Хуыцауӕн лӕгъстӕ кӕнын хъӕлӕсыдзагӕй. Мӕ хъӕстытӕ йын ракодтон зӕрдӕбынӕй. Йӕ разы радзырдтон мӕ хъыгтӕ. Мӕ уд мӕ мидӕг куыд сӕдых, уӕд ӕрмӕст ды зыдтай мӕ цӕуӕнтӕ. Ӕз цы фӕндагыл цӕуын, ууыл сусӕгӕй айтыгътой хыз. Кӕсын рахизырдӕм ӕмӕ уынын, ничи мӕ нымайы. Кӕм ма балӕууон, уым мын нал ис, мӕ удыл ничи тыхсы. Ӕз дзыназтон дӕумӕ, о Дунедарӕг, ӕмӕ загътон: Ды дӕ мӕ сӕрылхӕцӕг, мӕ амонды хай царды зӕххыл. Фехъус мын мӕ дзыназын, уымӕн ӕмӕ тынг слӕмӕгъ дӕн. Мӕ фӕдыл чи зилы, уыдонӕй мӕ бахиз, уымӕн ӕмӕ мӕнӕй тыхджындӕр сты. Ссӕрибар мӕ кӕн ахӕстонӕй мӕ уды, ӕмӕ стаудзынӕн дӕ ном. Дӕ арфӕйӕ мӕ куы схайджын кӕнай, уӕд рӕстытӕ ӕрӕмбырд уыдзысты мӕ алыварс. О Дунедарӕг, фехъус мӕ куывд, дӕ хъус ӕрдар мӕ лӕгъстӕмӕ, ратт мын дзуапп, уымӕн, ӕмӕ ды иузӕрдион ӕмӕ рӕстаг дӕ. Тӕрхонмӕ ма ркӕн дӕ цагъары, уымӕн ӕмӕ иу адӕймаг дӕр не сраст уыдзӕни дӕ разы. Знаг зилы мӕ фӕдыл, зӕххӕмварс кодта мӕ цард. Рагон мард цыма дӕн, уыйау мӕ ӕппары талынджы. Мӕ уд баруад мӕ мидӕг, мӕ зӕрды тыхсы мӕ риуы. Мысын рагон бонтӕ, хъуыды кӕнын де ппӕт хъуыддӕгтыл, дис кӕнын дӕ къухты скондыл. Дӕумӕ дарын мӕ цӕнгтӕ, дойныгӕнӕг зӕххау мӕ уд дӕумӕ тырны. Батагъд кӕн мӕнӕн дзуапп раттыныл, Дунедарӕг, мӕ уд баруад мӕ мидӕг. Де ргом ма аздӕх мӕнӕй, цӕмӕй ингӕнмӕ цӕуджытау ма суон. Уадз сӕуӕхсид ӕрхӕсса мӕнӕн дӕ уарзондзинады уац. Ӕз мӕ зӕрдӕ дӕуыл дарын, бацамон мын, цы фӕндагыл мӕ цӕуын хъӕуы, уый, мӕ уды куывд дӕумӕ хӕссын. Фервӕзын мӕ кӕн, о Дунедарӕг, ме знӕгтӕй. Дӕ дӕлбазыр бакӕндзынӕн мӕхи. Сахуыр мӕ кӕн дӕ фӕндон ӕххӕст кӕнын, уымӕн ӕмӕ ды мӕ Хуыцау дӕ, уадз ӕмӕ мӕ дӕ фӕрнӕйдзаг уд кӕна раст фӕндагыл. Дӕ номы сӕраппонд мӕ райгас кӕн, Дунедарӕг. Дӕ рӕстадмӕ гӕсгӕ рахиз кӕн мӕ уды йӕ хъизӕмӕрттӕй. Дӕ хорзӕхмӕ гӕсгӕ кӕрон скӕн ме знӕгтӕн, ме ппӕт фыдгулты бабын кӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз дӕ цагъар дӕн. Табу фыдӕн ӕмӕ фыртӕн ӕмӕ сыгъдӕг удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау! Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Сыгъдӕг Хуыцау, сыгъдӕг тыхджын, сыгъдӕг ӕнӕмӕлӕг, тӕригъӕд нын бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Иуылсыгъдӕг Ӕртӕиууон, тӕригъӕд нын бакӕн. Хицау, ссыгъдӕг кӕны тӕригъӕдтӕ. Барджын, ныппар нын не нӕгъдаудзинӕдтӕ. Сыгъдӕг басгар ӕмӕ нын сдзӕбӕх кӕн не нӕфӕразондзинӕдтӕ дӕ номы тыххӕй. Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн, Хуыцау, тӕригъӕд бакӕн. Табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ мыггагӕй-мыггагмӕ. Аммен. Мах Фыд, кӕцы дӕ уӕлӕрвты, сыгъдӕг уӕд дӕ ном, ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад, дӕ бар уӕд уӕларв куыд у зӕххыл дӕр, афтӕ. Нӕ уоныны дзул ратт махӕн абон, ӕмӕ нын ныббар нӕ хӕстӕ, мах нӕ хӕсджынтӕн куыд барӕм, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ма бакӕн фыдӕвзарӕны, фӕлӕ нӕ фервӕзын кӕн фыдбылызӕй.